Tsawra ai nu wa hpung masha ji nban yawng, KBC mu na kyit hkai nsen hku nna lajin dat nngai. Dai ni anhte Myen mung kaw masha sa tai ai Hkristan nawku hpung hku nna anhte kamsham ai hpung masha hku nna anhte nga pra ai ni a matu, hpang jahtum n-gun dat, anhte galaw gun hpai sa wa na, magam bungli langai nga ai hku re. Dai gaw, dai ni anhte yawng chye hte maren, dai ni Myen mung kaw byin nga ai 2021 ning February 1 ya shani kaw na, anhte mabyin hta, dai ni Myen mung ting, anhte mung chying masha ni shang lawm shamu shamawt nga ai lam anhte yawng chye chyalu re. Mungkan ting mung anhte gari nga sai re. Dai ni anhte nawku hpung masha ni, Karai Kasang hpe kamsham ai ni hku nna, dai ni anhte galaw ra ai bungli hpe, nu wa hpung masha ji nban ni grau nna, myit hkawn let shang lawm na matu, dai ni lajin mayu ai law. Shawng nnan ndai mabyin hta hpa majaw anhte shang lawm ra ai ngu hpe ngai Chyum laika hku nna shawng nnan kadun ai hku tsun mayu ai. Karai Kasang gaw tengman dinghpring ai Karai Kasang re. Masu magaw hkalem hkalau, n teng n man ai, ndai hpe shi matsat ai wa re. Dai na anhte hpe mung dinghpring san seng tengman ai lam hta hkawm sa shangun ai wa re. Dai majaw Yesu Hkristu nan mung, ngai gaw tengman ai asak mung re, tengman ai wa mung re, nga na dai ni anhte hpe tsun da nga ai. Sape tai ngu gaw, dai tengman ai ngu hpe anhte chye na, tengman ai ngu gaw shalawt ai bungli ni hpe galaw ra lam mung anhte hpe tsun da chyalu re. Dai na kasa Pawlu shagun dat ai laika ni hta mung, tengman ai lam hta gasat ra ai lam, law law shi hpe tsun, law law tsun, ndai shagun laika hta shi tsun da ai. Ndai kaja ai gasat gala lam hpe gasat ra ai lam ni, dai ni anhte gasat nga ai majan gaw asai ashan n re ai lam ni, mungkan a singmak ai lam ni hpe anhte gasat nga ai lam ni hpe shi shagun laika hta anhte hti lu na rai nga ai. Dai shaloi gaw, dai ni anhte Myen mung a mabyin masa hpe anhte yu shaloi, dai ni anhte Satan hte anhte Karai Kasang a majan re ngu hpe dai ni ngai hku na gaw grai myit hkawn ai. Anhte Hkristan langai hku nna Satan hte anhte n mai pawng ai, Satan hte anhte jinghku n mai galaw ai, Satan hte anhte gasat nan gasat ra ai. Hpyen ngu gaw anhte mai pawng ai, hpyen wa gaw anhte a jinghku mu rai na, rai wa mai ai, anhte hte mai kanawn mazum ai lam, anhte mu lu na re. Rai timung, dai ni na anhte a mabyin masa hpe yu yang gaw, ndai gaw anhte hpyen hta grau sawng ai Satan maga de anhte du mat sai ngu hpe anhte asan sha mu lu ai. Chyum laika hta Satan ngu ai a lachyum gaw, hkalem hkalau ai wa, masu magaw ai wa, nsin kaw nga na n kaja bungli galaw ai, ndai gaw Satan ngu ai lachyum hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni anhte Myen mungdan hta masha gaw ahkyak n rai nga ai. Masha gaw ndai masa ngu ai, ndai system ngu ai kaja jang, yawng gaw kaja hpe lu galaw ai. Gade kaja timung system ndai masa n kaja jang, grai kaja masha ni mung n hkru ai bungli hpe woi awn chye wa lam gaw, anhte mungkan a mabyin re. Dai majaw, dai ni anhte Myen mungdan hta shanglawt lu ai shani kaw na, dai ni du hkra, anhte a masa hta yu dat ai shaloi, Satan wa a masa masing rai nga ai. Dai majaw, dai ni na anhte Myen mung ting kasu kabrawng byin nna, Myen mung ting rawt malan nga ai ndai mabyin hta, dai ni anhte kaja ai gasat gala ndai kaw, anhte tengman ai maga de na nawku hpung ni tsap ra sai ngu hpe, nu wa ni hpe shadum mayu ai. Dai ni ndai mabyin hta zim sha nga ai ni, ndai mabyin hta n lawm ai nawku hpung ni, hpung masha ni gaw, tsun ga yang gaw, Satan maga de na tsap ai ni re ngu hpe asan sha ngai gaw dai hku chye na ai. Chyum laika hku tsun ga nga yang mung, dai hku nan re ngu hpe kam ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw Karai Kasang maga, anhte Hkristu maga, anhte tsap ai ni rai yang gaw, dai ni na ndai mabyin masa, ndai anhte a kaja ai gasat gala lam hta anhte gwi gwi shang lawm ga. Tsun ga yang, Hkristan ni shang lawm ai ngu gaw, du daw sai hkaw ai, matsa mawa, marawn jahtau na shang lawm na ngu hpe tsun yu n re ai. Dai ni Myen mung na mabyin hta anhte lam kaw hkawm na, marawn jahtau ai lam ni anhte n mai galaw sai. Dai majaw ya anhte KBC dawdan komiti kaw na dawdan da ai nawku hpung ni shang lawm lu na lam gaw, dai ni anhte nawku jawng wang kata kaw, anhte kyu hpyi ai hku na, anhte tinang ra sharawng ai, anhte byin mayu ai hpe anhte mungkan hte ndau ga, anhte nawku jawng wang kaw anhte ni hpawng ga, anhte hpyi ga, anhte ni Karai Kasang hpe tsun dan ga, mungkan hpe anhte tang madun ga ngu ai lam ni rai nga ai law. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni shaning 70 ning jan du hkra, anhte ni hpe Satan a up hkang ai kata kaw, anhte hpe sak hkrung woi shangun ai, ndai gumsheng ai, ndai Satan a policy system ndai hpe dai ni shangut kau saga. Dai ni anhte hpe akyu jaw ai, anhte hpe nhtoi de woi shadu ai, anhte kashu kasha ban hta pyaw shangun ai, simsa shangun ai, tara rap ra shangun ai, ndai masa policy hpe, system ni hpe anhte byin hkra, dai ni na mabyin hta shang lawm wa ga. Anhte Karai Kasang gaw anhte hte rau re. Anhte nawku hpung KBC hku nna anhte galoi mung tsun nga ai, anhte a awng padang Yehowa Karai Kasang re. Karai Kasang gaw jaw ai teng ai maga de galoi mung tsap nna, dai ni shalawt nga ai ngu hpe kam let, dai ni anhte dawdan komiti kaw na, ya hte amu madu mung tsun salai mat wa sai. Anhte galaw ra lam ni hpe, anhte yawng myit hkrum kahkyin gumdin let, anhte hkindit lahkrip ra ra sa wa ga. Anhte hpe padang jaw ai Karai Kasang gaw dai ni anhte hte rau re ngu hpe ndai hte mi shadut dat ai law, chyeju kaba sai.